My friend, will you take this thing away from here? Clean what you are cleaning and leave this place now. Wetin dey worry you? Sorry, sir. Clean wetin you dey clean, make you comot for here. Ah. Adaugo, ị ga-etinyekwa onwe gị na nsogbu. Nwoke a nụwa dịka onye na-alaiklọ gị chaa chaa. Ah. Oga. Oga. What is this man problem? This house? Wetin be all this now? Eh? I don fine for this man eye. What is it? What is wrong with him? The man no like me, abi wetin? Abi na this thing wey I dey tie for body na im dey cause all these things. Why I go even tie this thing? Eh? Eh? I dey do make dem say I dey work. Abeg, make I, maybe na this thing wey I tie, na the man no go dey see all my assets. No be fine I fine so. Wetin happen? Abi I no do am like this well for him? I no bend down well? Oh, honey. Oh, hello. Baby. Yes. How are you? I'm good. You're welcome. Thank you. Babe, I have a surprise for you. Ta-da! Who is she? She's our new house help. I brought her to clean and cook for you. New house help? Yes. Ah, babe, me and you no talk about bringing new house help for this house now. Ah, why did you go and bring new house help? Babe, now. Uh-uh. You know I can't be cleaning and cooking. I'm a classic babe and I'm too busy for that, okay? She'll do that for you. You can't be cleaning and cooking? Yes. Baby, you have your two hands complete. You have your two legs complete. Tell me the reason why you no fit dey cook for kitchen, dey clean house. Eh? You went to bring house girl. Come on now, babe. You know I cannot cook and clean. Come on, look at me now. I'm a classic babe, you know. Come on. Baby, me and you no discuss about getting a new house help now? Eh? Babe, now, you're gonna like her. Come on. Eh? Babe, it's not about liking her. Eh? You have your complete hand and legs. Why can't you do this? Eh? Babe, you're going to like her. Come on. Let's just accept her. Okay? And you wan bring house help now. You no bring the one wey dey wear a big gown. All those Deeper Life. You go bring bulldozer come. Babe, I don't understand. Which one is bulldozer? Her name is Ada, not bulldozer. Yes, my name is Ada. Ada Salasa. Ada Jesus. Adaugo mara mma. It's her name. Ada na-eweta ọkụ. Ada Jesus. Yes. I dey bring light anywhere wey I go. Babe, see me upstairs after this. Okay, well, you know what? Ada, let me take you to your room, okay? Let's go. Madam! This way. Thank you, ma. Yeah. Ma, down the front. Hey, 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 that's my bedroom. Do you want to go to the master's bedroom? No, ma. Sorry, this way. Oh, jeez. Ma. Hello! This way! Sorry, ma. Jesus Christ, I hate it. Oh, jeez. This way! Wetin this woman know say she dey do so? All this thing na laziness o. Woman go dey house just to cook for kitchen, clean house na problem. E dey go carry house help. And she wan carry house help now. E no carry small one. E go carry the one wey get big nyash. I'm not in support of this o. This is not good. This is not good at all. Babe, no, I wan get one thing straight. So you carry a house help come house without my consent? Eh, babe? Without say you no even talk am at all, you no even tell me say you wan do something like that. You carry house help come house. Who does that? Eh? So you no need my opinion anymore in anything in this house. You wan dey do am alone? Eh? So you no get respect for me again? Eh? You just brought a house help just like that. Okay, my opinion now no matter again for this house, abi? You don spread legs. Eh? Just imagine, when you have your two complete hand and your two complete legs, you went to carry house help to be washing plate and be cooking for your own husband to eat. Eh? Na wetin dey bring that one? I dey talk to you. Oh, babe, you're stressing me. You're stressing me, for Christ's sake. You know I don't have time. I really don't have time to cook and clean and wash your clothes. I have work to do. Come on, she can do that for you. You're making this an issue. It's not an issue. You mean say you tell me to my ear say you no get time to take dey cook and wash my clothes? Oh my goodness. Oh my goodness. So it is this nonsense that is coming out from your mouth, that you cannot cook for your husband to eat. Eh? Babe, let her stay. See, I really don't like what you're doing. I don't like it. Let her stay. This girl is an innocent girl. She can cook, she can clean. You know, I barely have time to cook, clean, and do other house chores for you. So please, I don't know why you're just stressing me. I don't like this. So you don't have time to cook for your husband, is what you are talking. Babe, it's work. Normally, you don't have work. You don't have work. Your own is just to fix nails, do makeup, and go to club. What is wrong with you? Do I even look like a husband to you at all? No wahala. Everywhere good. Read my lips. Everywhere good. You dey hear me? Babe, this thing is not supposed to bring problem between us. It's not supposed to. I don't know why you're making it an issue. No problem. No problem. Ah, babe, are you walking out on me? Babe! Oh, okay. She's here to stay and nothing else. Oga, good afternoon. Yeah, good afternoon. Oga, I want to clean these things. Oga, sorry, are you okay? Make I pour drink for you. Please, young lady, can you clean this thing and leave this place? Abeg, just do your cleaning, make you comot for here. Eh? Sorry, sir. Adaugo chara chara. Adaugo mara mma. Ah, excuse me, what is this now? Eh? If you want to clean, just clean that area. Clean that area. Eh? And stop bringing something I don't understand. Sorry, sir. Your drink. Ah, drop my drink now. Just clean around and drop my drink. Clean around, drop my drink. Make you clean wetin you dey clean comot. Okay. Huh? Ah, I no even know say I carry the drink come. You no know say you carry drink. You no know say you dey obstruct me for this thing wey I dey watch. Sorry, sir. Clean wetin you dey clean, make you comot for here now. Okay, sir. At your order, sir. My friend, will you take this thing away from here? Clean what you're cleaning and leave this place now. Wetin dey worry you? Sorry, sir. Clean wetin you dey clean, make you comot for here now. Ah. Adaugo, ị ga-etinyekwa onwe gị na nsogbu. Nwoke a nụwa dịka onye na-alike gị cha cha. Ah. Oga. Oga. What is this man problem in this house? Wetin be all this now? Eh? I don fine for this man eye. What is it? What is wrong with him? Eh? The man no like me, abi wetin? Abi na this thing wey I dey tie for body na im dey cause all these things. Why I go even tie this thing? Eh? Eh? I dey do make dem say I dey work. Abeg, make I, ah, ah. Maybe na this one I tie, na the man no come dey see all my assets. No be fine I fine so. Wetin happen? Abi I no do am like this well for him? I no bend down well? Hi! Adaugo, sure say this one like you. No, this man must like me. No like me, Ike. Come, babe. You see, the reason why I never comot go where I dey go na because I wan see you face to face, make I put sense for your head. I don tell you countless times without numbers say that girl wey you put for house, I no want house help. See, don't let me do what is in my mind o. No let me by myself go that girl room, carry her things and throway am. Na wetin you want? Huh? Babe, do you like my hair or should I go and change it? Is this hair suitable with the outfit I'm wearing? Look at me now. You like it? Oh, so wetin I dey talk now no make sense. Like, wetin I dey follow you talk now about that house girl, e no just enter. E no make sense at all, abi? Babe, why are you stressing me? You're bent on stressing me. I don't like it. Let's leave this matter. Ah, she's here to stay and nothing else. Why can't you just leave it? Can you imagine? I'm leaving now. I cannot wash. I cannot cook. I can't even do anything for you. So she will do that. That's why I brought her here. Why don't you just leave it? Oh, so you are leaving now. She will cook for me. She will wash my clothes. She will do all that. That's why you brought her. That's why you brought her. No wahala. It's not a big deal. You're making this a big deal. It's not a big deal. I should come on, babe. It's not a big deal. I should come on, babe. Oh, well, babe, I want to go and fix my nails and look good for you. So, babe, don't worry. She's going to be fine. You're going to be fine, okay? Don't worry. Kisses. Oh. No wahala. See finish. Na dem dey call this thing. See finish. How wife wey I put for house no go dey respect me? If I even talk, she go bend the matter go another place. Imagine I dey talk, she dey tell me about hair. No wahala. I don lose my dignity. I don lose my dignity. No wahala. No wahala. No wahala. Everywhere good. I dey talk to you. You dey tell me whether your hair fine. No problem. No problem. No, ah, I don forget. Madam say this thing is on this hand, abi? Ah, Adaugo, Adaugo, when you go learn something? They suppose get the one wey dem go wear this side now. Ah. Hey! Omo. So, like this now, only madam and oga na im dey stay for this big house. The house too big. Ah! Ada, na this kind thing fit me. Yes. Na this kind of thing na im fit me. See me now. Eh? I no reach to dey this kind house. Ah. I just wish say this my oga go like marry another wife. Make we be two. I go like be the second person. No, the way wey that man dey do sef, e show say e like me for this house. Just dey do, dey look. But me, Adaugo, I don come to stay. Hey! Adaugo! Adaugo! Oga! Oh, you are here. Yes, sir. Are you done preparing the food? Oga, the cooking? Yes, I'm done. You don done? Yes, e don done. Abeg, quickly bring am make I chop before my wife go come back. Because if she come back, we dey go boat cruise. Okay. You know wetin be boat cruise now? Boat cruise, boat cruise. No, e no mean if you no know am. And just forget am. But me and her dey go there. You understand? So quickly arrange am, abeg. I wan eat before I comot. You understand? Sir, you want to eat? Yes. Okay, sir. Before madam come back. Oga, oga. Oga, are you okay? I'm very okay. Okay. Oga, oga. Yakuyi. But this man, I no understand him. Small time, e go do like say e dey look me. Adaugo sara sara. Next time, you no go answer me. I go still get this house wey I come, I no dey comot, I no dey go anywhere. Na me, I don come to stay. I no go anywhere. The food. Adaugo, your mouth o. No, like play, you wan dey win me for this game. You dey whine me. You go see wetin go happen. No, that kind thing no fit happen. Ada. Adaugo. Sir? Bring drink for me and my friends. Okay, sir. Oga, good afternoon. Good afternoon. You serve drink and leave here now, eh? Why you wasting time? Oga, sorry, na wetin I dey do. Oga, make I serve you. Serve drink now. Serve drink. Sorry, sir. Oga, I go full am. Now go. Make I carry this. You leave the drink and go. What is wrong with you? Sorry, Oga. Is that all? Yes. Uncle, do you want any other thing? We are okay. Eh. Yes. Okay. Oga, make I carry this one come out. Leave this drink and go now. Sorry. What's the problem? Go, just go. Yeah. This man go get something, go dey vex for me. Show say this man like me at all. Why you dey vex like this? How far, guy, play game now. Why your motor dey stand for one place? Guy, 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 you dey fuck up. Ah! Guy, how far? Who be that girl now? Guy, you no be better person. You are a very, very wicked human being. Wetin I do? As me and you take dey close, so you get new babe, you no fit tell me. Me, your guy, say you don get new babe. Guy, calm down. Ah! Guy, you no try. Calm down. What if I tell you say that girl no be my babe? No be your babe like how? No be my babe now. That girl na my house help. House help? House help don kill am. Your own na your kill, kill, kill. Any girl you see, why you peel am, peel am, peel am? Bro! In the book of Moses chapter 35, verse 934, talk say perilous time shall come. Bro, you no dey see that nyash. That nyash dey perilous. So you don reach nyash matter now. You don dey quote verse wey no even dey Bible. Hey! You no dey see, guy, you blind. Abeg, let me tell am now. That girl sharp. Hey! Una calm down now. Na my house help now. Make I go dey pee my house help. Una calm down now. Ah, ah. Wait o, I no understand. Una dey expect me, hey, make I dey follow my house help dey do all this kind. Calm down now, guy. Wetin dey happen? So na because of that your wife wey no sabi cook, wey she go cook salt go spoil the food like say wan cut our intestine. So you see this kind package, you come dey lose guard. Bro, you no dey see nyash. You no know say nyash na life. When your wife don go work, you go position her one corner. Eh? Shey you dey Bro, now, you tell the real matter. This guy. We dey gist you the real matter, bro. This girl na house help. I no fit dey do all this kind thing. You understand? Ah, bro, you don fuck up. You be half man, you no be complete man. Oga, carry pad. Keep your pad down. Ah, I dey follow you dey reason better thing. You dey reason like say relax. You need am. Guy, carry pad, no play game na. Na wetin be all this one? Forget na. After yansh, you come dey look. E don reach like that. Hey! This guy. Ewo! Ewo! You reason am na. Na house help yansh una come dey look. E no make sense na. Ah, no play game, jare. I go soon beat you. Collect pad. This guy no wan play. Collect pad, no play. Yeah, no dey give me pad. Ah. Make I come comot for house. Get why. Oya, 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 stand up, please.